Testament de Louis XVI, roi de France et de Navarre, mise en vers français par Antoine Apcher, de Saint-Flour. C'est une commune du Cantal, Auvergne-Rhône-Alpes. Quis talia fondo, qui, disant cela, c'est-à-dire de telles choses, talia, sous-entendu, verba, de telles paroles, temperet à lacrimis, retiendrait ses larmes, parviendrait à maîtriser ses pleurs. C'est au début du livre 2e de l'Énéide de Virgile. À Saint-Flour, de l'imprimerie de Charles Barrère, 1823. Texte établi, ponctué, émandé, du latin emendatio, correction, et plus précisément purification, exempli gratia Tractatus de Intellectus Emendatione de Spinoza, traité sur la purification de l'intellect, légèrement remanié donc, pour des raisons soit de prononciation, soit de grammaire, en tenant compte du français moderne, et lu par Gilles Louise. L'original est disponible sur le site Gallica de la BNF, Bibliothèque nationale de France, dont vous trouverez le lien en description de cette vidéo. C'est la voix de Louis, la voix de votre roi. Français, c'est votre ami, votre père, c'est moi, qui, courbé sous un joug, jusqu'ici sans exemple, indignement plongé dans les cachots du temple, où, depuis 4 mois, en proie à 1000 maux, je me vois le jouet de mes lâches bourreaux, privé de mes enfants, d'une épouse adorée, et du doux entretien d'une sœur révérée, qui, quoique détenus dans la même prison, sont séparés de moi sans aucune raison, au nom du Dieu puissant qui gouverne la terre, vous transmets en ces mots ma volonté dernière. J'abandonne mon âme, et mon corps, et mon sang, au Dieu dont la bonté m'a tiré du néant, le priant d'oublier le trouble qui m'agite, de ne pas s'arrêter à mon peu de mérite, mais de me mettre au rang de ceux que par sa mort, le Christ a ramené dans le céleste port. Tout pécheur que je suis, dans ce désordre extrême, j'ose élever ma voix vers son trône suprême. Fidèle observateur du dogme de la foi, qui fait d'un cœur bien né l'ornement et la loi, conduit dès le berceau par la vertu chrétienne, je meurs dans l'union de l'Église romaine. J'obéis sans réserve à ce qu'elle prescrit. Je crois aux vérités dont elle nous instruit. Et lorsque de mon temps, des questions douteuses ont formé dans son sein des sectes orageuses, sincèrement soumises à ses commandements, ferme dans ma croyance et dans mes sentiments, j'ai, d'un pas assuré, continué ma route, et n'ai point eu l'orgueil de décider le doute. C'est aux ministres seuls que Saint-Pierre a commis à juger des abus qui se sont introduits. Je m'attache avec soin au sens de leurs paroles. Leur doctrine sacrée est ma seule boussole. Sans jamais me mêler de leurs pieux travaux, je marche à la clarté de leurs brillants flambeaux. Si Dieu me laisse encore quelques jours sur la terre, je serai fier de suivre une telle carrière. Je plains de tout mon cœur nos frères égarés, qui, loin des vrais sentiers que Dieu leur a montrés, adoptant de l'erreur la morale grossière, se laissent éblouir par sa fausse lumière. Mais je ne prétends pas m'ériger en censeur, ni les forcer à rendre un compte de rigueur. Je n'ai pas le dessein de prendre la parole pour débrouiller la trame ourdie à leur école. L'humanité me guide, et je suis généreux. Aucun ressentiment ne m'irrite contre eux. La charité m'invite à ne haïr personne, et je les aime tous, comme mon culte ordonne. Je demande au Seigneur d'inspirer ma raison, et de tous mes péchés, j'implore le pardon. Je descends dans mon cœur pour pouvoir les connaître, et pour me rappeler les torts que j'ai fait naître. Dans l'état où je suis en ces jours de douleur, où je gémis chargé des liens du malheur, où tout offre à ma vue un appareil sinistre, ne pouvant obtenir les secours d'un ministre,
De mon Dieu, mort en croix, je réclame l'appui, et plein de repentir, je me confesse à lui. Ce qui double surtout le remords qui m'oppresse, et me fait frissonner de crainte et de tristesse, c'est d'avoir mis mon sein à divers règlements, qui du dogme sacré sapent les fondements. Mais ma condescendance est due à la surprise. Je suis resté fidèle au statut de l'Église. Mon cœur n'a point suivi la course du torrent. Il n'est entré pour rien dans cet acte imprudent, avant que Dieu m'appelle au séjour de la gloire, où le juste triomphe et chante sa victoire, à l'aide d'un ministre, organe de la foi. Ô mon Dieu, je le jure aujourd'hui devant toi, lorsque je le pourrai, j'irai demander grâce au pied du tribunal où toute erreur s'efface. Si jamais ma conduite a pu causer des maux, si j'ai fâché quelqu'un et nui mal à propos, je le prie instamment d'oublier mes offenses et de ne plus penser à mes inconséquences. Je m'adresse de même aux esprits purs et droits, qui, de la charité, reconnaissent les lois, qu'ils s'empressent d'unir leurs prières aux miennes, pour que Dieu compatisse à mes cruelles peines. Je connais les devoirs d'un monarque chrétien, je n'ai point de rancune et j'aime le prochain. Je pardonne à tous ceux dont la haine m'accable et qui m'ont opprimé sans que je sois coupable. Je prie avec ardeur Dieu de leur pardonner, d'avoir égard au temps, de ne pas condamner ceux qui, par un faux zèle ou par imprévoyance, m'ont ouvert le chemin qui mène à la souffrance. Je laisse entre ses mains ma femme, mes enfants, mes 2 frères, ma sœur, mes tantes, mes parents. Ceux qui, par leur constance, ont droit à ma tendresse. Ceux pour qui l'amitié veut que je m'intéresse. Mais qu'il daigne avant tout répandre ses bontés sur mes tristes enfants trop longtemps maltraités. Que les maux d'une épouse et d'une sœur trahie, dans ces horribles tours, nuit et jour avilis, tendant leur tête au fer de leurs persécuteurs, de sa miséricorde attirent les faveurs. Puisse-t-il, si je meurs du coup qui me menace, leur ouvrir le trésor où repose sa grâce. Puissent-ils tous marcher à l'abri de son bras, tant que de ce bas monde ils verront les débats. Ô toi que je plains tant, épouse bien-aimée, sois de mes 12 enfants la mère accoutumée. Donne-leur tous tes soins, qu'ils retrouvent en toi le précieux appui qu'ils perdront avec moi. Dès longtemps je connais ta bonté maternelle, mais leur sort doit doubler ton amour et ton zèle. De l'aimable vertu trace-leur les chemins, fais-leur connaître l'art de servir les humains. Arrache le rideau dont se drape le monde, et des fausses grandeurs cesse la vaine ronde. Ce ne sont que des biens qui passent comme un vent, celui qui court après se perd en les cherchant. Apprends-leur que d'un Dieu la puissance cachée, au ciel qui la conduit, tient la terre attachée. Que tout ce qui se meut, pense, raisonne, agit, appartient à ce Dieu dont le soleil nous luit. Qu'à sa religion ils doivent se soumettre, que c'est un sang chrétien qui leur a donné l'être. Et s'ils sont condamnés à s'élever au rang où, pour se maintenir, on attend du tourment, attache leur regard vers la solide gloire qui donne à ces héros l'honneur de la victoire. Qu'ils sachent qu'ici-bas tout est frêle et trompeur, c'est dans l'éternité qu'habite le bonheur. Et si de longs revers font succomber leur mère, ma sœur, remplacez-la, formez leur caractère. Et vous, mes chers enfants, soyez respectueux, soumis à vos devoirs, unis, officieux. Servez le même Dieu qu'a servi votre Père. Écoutez les avis de votre auguste mère. Reconnaissez l'amour qui l'anime pour vous, et n'attristez jamais son cœur, sensible et doux. Je vous lègue ma sœur, honorez sa vieillesse, prouvez-lui par vos soins toute votre tendresse. Toi surtout, ô mon fils, sois docile, entends-moi. Si par malheur, un jour, le ciel te faisait roi, sois de ton peuple aimé, rends-toi digne de l'être. Gouverne tes états en père plus qu'en maître. Tu te dois tout entière à tes concitoyens.
ne séparent jamais leurs intérêts des tiens, que partout avec toi le bonheur se promène, plus de ressentiment, plus d'aigreur, plus de haine. Tout le mal qu'on me fait doit être enseveli dans le gouffre profond d'un éternel oubli. Ne t'arme point des traits que t'offre la vengeance. Sois pour tous tes sujets une autre providence. Suis l'exacte justice, obéis à sa voix. Pense qu'un roi n'est roi qu'en régnant par les lois. Mais songe aussi, mon fils, qu'au nom de la couronne, il doit être écouté dans les ordres qu'il donne. Un prince, quel qu'il soit, sans être respecté, ne peut être jamais d'aucune utilité. Au bonheur général, c'est en vain qu'il aspire, c'est en vain qu'il agit, c'est en vain qu'il désire. Si son bras est lié, si son pouvoir est nul, ses efforts ne sont plus qu'un nuisible calcul. Ne sois point sourd aux cris de la reconnaissance, porte sur mes amis l'œil de ta bienveillance. Et si Dieu te permet de le pouvoir un jour, alors grand dévouement mesure ton amour. Recherche les enfants des pères magnanimes que le crime en fureur a choisi pour victime. Cette dette est sacrée, elle ne peut jamais dignement s'acquitter qu'à force de bienfaits. Console leurs parents en toutes circonstances et donne à leur malheur sa juste récompense. Je sais que parmi ceux qui jadis me servaient, on compte des ingrats et des amis mauvais, des traîtres qui, suivant la ligne qui m'immole, des novateurs du siècle ont encensé l'idole, des lâches qui, changeant de costume et de loi, m'ont laissé sans défense, ont brigué contre moi. Mais je ferme les yeux et mon cœur leur pardonne. Dans un moment de trouble où la licence tonne, on s'égare aisément, on ne se connaît pas. L'esprit flotte indécis, on bronche à chaque pas. Ne les délaisse point dans leur triste naufrage. Leurs écarts, ô mon fils, ne sont dus qu'à l'orage. Cœurs désintéressés, amis vrais et constants, qui, par votre courage et vos égards touchants, dans le fond des cachots, au fort de ma détresse, m'avez à tout instant prouvé votre tendresse. Recevez le tribut de mes remerciements. Ah, que ne puis-je ici dire ce que je sens. Oui, si j'ai vu dans ceux dont l'audace est si fière, des gens que j'ai tirés du sein de la poussière, d'indignes favoris, parjures à leur foi, pour prix de mes bienfaits révoltés contre moi, vos élans gratuits, votre persévérance, m'ont bien dédommagé de leur lâche inconstance. Nul obstacle n'a pu ralentir votre essor. Votre zèle a pour moi 100 fois bravé la mort. Vous avez adouci la rigueur de mes peines, et vos mains ont porté la moitié de mes chaînes. Je voudrais, ô mon fils, pouvoir citer les noms des braves, qui toujours seront chers aux Bourbons, mais je dois respecter les lois de la prudence. Leur repos et leur vie ordonnent le silence. En tout temps, en tout lieu, prodigue-leur tes soins, exécute mon ordre et préviens leurs besoins. Sois juste à leur égard, ne perds jamais de vue le ferme attachement du très dévoué eu. Souviens-toi des dangers qu'a couru Chamilly, et de l'affection du généreux Cléry. Telle est ma volonté, c'est celle de la France. La nation, j'en ai la flatteuse espérance, applaudissant un jour à ta haute équité, saura récompenser ta magnanimité. Respectable tronchet, deux aises et malherbes, dont le profond savoir est l'effroi des superbes, puissiez-vous cultiver vos lauriers en repos, et voir mûrir le fruit de vos nobles travaux. Dans ce siècle pervers, dans ce moment funeste, mon cœur, de tous mes biens, est le seul qui me reste. Je l'offre à vos vertus, ce don leur appartient. Le temps et les poignards sur lui ne peuvent rien. Je vous fais mes adieux, et déclare, en présence du Dieu, dont j'ai toujours reconnu la puissance, que je suis sans remords, que je meurs innocent. Français, souvenez-vous de mon dernier accent.